raja ni pamoruon, elek ma iba na marboru on laho marmeme. Songon i do nang angka tulangkon na sude tu pahompuna, nga tong didalan pian i. Ate songon i ma angka tulang, borhat ma hita laho marmeme angka pahompu, angka borunta, ke hita na mardongan tubu. Las ma rohanta. Songon dia ma pambahenanta laho marmeme ni anakkonta, dipasupasu Tuhanta ma i. Nunga setuju be hita angka raja nami disi, rap borhat be hita, gabe ma jala horas. Songon i ma parmusik nami. Nunga somba raja ni pamoruon nami tu hami raja ni hulahula. Denggan ma tutu i. Borhat ma iba laho marmeme, pasahathon angka las ni roha tu boru niba. Antong baen ma parmusik nami na hombar disi. Gabe tulang, gabe. Marboru ma marhulahula boru. Iya. Rombongan ni Raja Simanjuntak tong marjoget, si Raja Simanjuntak tong marjoget. Gabe jala horas. Gabe ma jala horas. Songon i ma amangboru, angka na Gabe ma jala. Molo tung pe songon i nangkin di haroro nami laho marmeme anakkon nami. Las ma rohamu. Betul. I ma na tapahen mi dope. Nunga tung las roha ni angka nang raja ni hulahula nami saluhutna. Songon i nang hami na mardongan tubu. Asa dohonon nami ma songon na dohonon ni na matua. Asa titip ma na tinopa golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe na boi hubaen hami laho marmeme anakkon nami. Tuhanta ma na manggohi masuk. Sidok boti hami. Gabe ma jala horas raja nami, raja ni hulahula, hamu saluhutna nasa rombongan ni raja ni hulahula nami. Pat ni gaja ma tutu tu pat ni hora, anak ni raja ma tutu raja i, jala pahompu ni na mora. Mardapot-dapot raja nami, las ni roha nami. Dipasahat hamu tu hami raja ni pangarantoanmuna. Nunga dipasahat hamu nang tu raja nami, parbue pir parbue sakti. Laos dimeme hamu hami marhite sada ringgit situa soara i. Raja nami, raja bolon, hata i do na mandok. Asa bagot do na marhalto, dolok do na marrobean. Horas ma tutu hami raja ni anakkonmuna na manjalo. Asi ma roha ni Amanta na martua Debata. Ditamba-tambai ma di raja singkat ni na mangalean. Emma tutu, amangboru. Sidok boti ma hami mardongan mauliate raja ni hulahula. Gabe ma jala horas. Boha angka amangboru? Manortor dope hita. Mamalere ate. Asa mala. Iya. Mamalere be. Asa mangolosi ma, mangolosi. Asa mala otik nai ate. Iya. Asa laho ate. Antong hupasahat hami ma tu angka amangboru nami. Jalo hamu ma. Sude ma rombongan. Iya. Sada ma dohot na di huta on. Iya. Anggo angka na marseragamanan hulala. Anggo parjoget ma. Au tanda saotik. Anggo parende dibereng. Eh, hamu ma amang parmusik, na rame-rame i. Oha, maka parmusik na tu hita do sude. Sian dia do ho memang i do. Sian dia do memang sian on. Oh iya. Eh, iya, i do. Gaya lain. Horas. Horas, jangan dong mana ada parmusik, masih roha. Bereng hamu ma da. Au nangkin na parjolo, dung disawer hasuhuton. Hupikir do, balik ke pengantin ningku do. Ala ndang adong hamu nanggo sada na ro tu pengantin. Annon ma na pasahat ulos. Oke, ingot be da. Alai tu parmusik pe nangkin. Lengkot torong muat do nangkin nanggo marsalin. Bodo sonari, Amang, ndang talu manjalo. Oh, annon ma laho pasahathon ulos. Gabe, gabe. Enak ma isi. I do. Nunga be. Hasahatan i ma tajalo. Tarsongon raja nami. Mangido tingki hami andorang so dijalo raja i hasahatan. Asa boi huboan hami jo saluhutna angka raja ni horong ni hulahula nami. Gabe, gabe. Asa dibaen nasida persiapan. Gabe, Amangboru. Songon i ma di hamuna saluhutna nasa raja ni hulahula nami. Naeng ujungan ni raja ni hulahula nami Simanjuntak nama tortor ni nasida. Alani huboan hami ma, asa baen hamu persiapanmuna angka raja nami. Hulahula nami sijalo tingki marangkup raja i Raja Sihotang. Dohot tulang mangihut nami raja i Raja Tumanggor manang Parna. Tulang nami Girsang. Bona tulang nami Girsang. Bona ni ari nami Girsang. Dohot tulang na ruhut nami Situmorang. Raja nami, marraja ma persiapan na hombar di joujou nami. Songon i ma boanon nami tu hamuna na huparsangapi nami, gabe ma jala horas. Gabe ma raja nami. Amang parmusik nami. Ala simpulan nami ma tortor nami di haroro nami, hulahula parboru. Asa tinahu ma mual tio, binahen ma tu hata. Bahen ma sitio-tio ni palomu. Tu hasahatan.